miti wi doro baka na wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Tide na freida 8 yuli 2022. Mi e kari wan lespeki odi kon baka ini nyunsu ini Sranantongo. Te wi e taki fu wan pisi wetgeving tapu a basiszorgverzekering, dan a de so taki te wi e taki fu den huidige tarieven di den difrenti datra nanga kantoro verzekeringsmaatschappij e hanteer, taki den tarieven disi de achterhaald. Dati wani taki den no e wroko nanga a huidige tarief, koerstarief di wi e pas aan of di wi e gebruik dya na ini Sranan. En dati e sorgu taki wan lo fu den moni di den atioso kan meki na eigenlijk via a verzekering, ma fu di sani no de in place fu taki en so na ini Ingrisman tongo, dan a de so taki bun furu fu den atioso disi e lasi moni. A de prenspari owktu taki efu a verzekeringsmaatschappij mus overleven, dan a de prenspari taki den wroko nanga den juiste tarieven di eigenlijk Granlanti mus seti vanuit a wetgeving. A de prenspari taki now fu di a koers knapu tapu psa 22 euro nanga US dala, a de prenspari owktu fu Sranan of den verzekeringsmaatschappij e hari den tarief kon moro hei. Bika un sabi taki sowan fu den behandelingen, sowan fu den dresi yu mu bai bun diri na ini valuta. En fu dati ede dan de prenspari taki so owktu a pisi verzekering go mee na ini na verhoging fu den tarieven fu den atioso man dek den paiman, ma so owktu den verzekeringsmaatschappijen. Zorgraad ben abi wan taki kon makandra nanga minister Steven McKendro fu na ministerie fu Arbeid, Werkgelegenheid nanga Jeugdzaken fu na pisi tori disi. A de prenspari taki a pisi wetgeving kon in place fu sorgu taki a pisi fu a verhoging fu den tarieven kan psa wan pikinso moro makriki gi a libi makandra fu densrefi sa ferstan sanede a de prenspari taki den tarieven kren, ma so owktu fa a sidon nanga a pisi medische voorzieningen, medische verzorging fu a libi makandra te den verzeker. Te wi e taki fu a siki sikkelcel, dan a de so taki now a sa prati, a informatie disi sa prati mindri den dri tongo di wi e taki dya na, wan fu den dri tongo of dri fu den tongo dya di wi e taki ini Sranan. A de so taki now wan infomercial, dati na wan boskopu video ini wan tongo san wi leki brada nanga sisa kan ferstan san a siki disi e how in. A vertaling de na ini Hollandse tongo, a de na ini Sranan tongo, now a de owktu na ini Saamaka nanga owktu Okanisi. A de so taki fu di a de so taki a siki disi de moro na Afro Sranan sma, dan a de so taki a vertaling de na ini den tongo di wi e taki. Bika a de prenspari taki so owktu den sma fu wi na tapusei ferstan san na a siki disi, fa yu kan feni datra yepi èn san a siki disi e how in. A de prenspari owktu misi Hunsel e tyari kon na fesi, Andressa Hunsel di de omeni yari kaba bezig nanga a pisi bewustwording fu a siki di den kari sikkelcelziekte. A de prenspari owktu taki bun fara na tapusei fu wi, den sma fu wi sa ferstan san a siki e how in, fa yu e kon miti dresi, fa yu e gebruik den dresi disi, fa a sidon nanga skoro nanga wroko. Bika bun furu sma no e begrijp a siki disi ete. Èn fu dati ede a de prenspari taki nanga den informatie video disi, dan a libi makandra kan ferstan moro san a siki e how in èn pe yu kan go fu kan kisi datra yepi. A de prenspari taki den sma fu wi na tapusei e yere a boskopu disi na ini den eigi tongo fu den kan sabi fa den go om nanga a situatie te den pikin sa kisi wan sikkelcel aanval, dati wani taki a skin e hati a pikin, taki yusrefi no sabi fa a du kon dati a pikin disi abi so furu pen. Fu dati ede dan den informatie video dya meki fu a libi makandra kan sabi san e prei te wi e taki fu sikkelcel siki. Te wi e taki fu a visserijsector, dan a de prenspari taki nanga den nyun technologie, nanga den nyun ontwikkeling ini heri grontapu, dan de prenspari taki Sranan srefi no waka na baka. A de so taki nanga a volgsysteem of a VMS systeem, dan Granlanti wani voorkom taki den fisiman e kisi mankeri na tapu liba tijdens a wroko. A de prenspari taki now fu di un sabi taki so owktu piraten e prei wan rol tapu libi a no tide dei, ma dan de prenspari taki wan pisi veiligheid sa de gegarandeerd gi den fisiman. Fu dati ede dan a VMS sistema, den wani installeri a sistema disi tapu den difrenti boto. Maar wan fu den problema di de na den fisiman, taki fu installeri so wan sistema, a sa kosti yu 500 barki US dala. Ma sowktu ala mun yu abi fu pai wan abonnement fu 30 US dala, fu sorgu taki a sistema e tan wroko bun, ma owktu taki te wan pisi service de fanowdu, taki fu di yu e pai a abonnement, taki a pisi tori dati sa seti tapu wan leti fasi. Efu luku now a pisi fu a illegaliteit na ini Sranan fu a pisi fisi tori, dan te nanga so fara a visserscollectief, ma so owktu Surinaamse Vissersassociatie de tevreden nanga a wroko, of Seafood Associatie de tevreden nanga a wroko di Granlanti e proberi fu poti. Te wi e taki fu veiligheid, a no soso den fisiman, ma owktu a wroko di den du na tapu liba, bika fu di den e gwe omeni dei, omeni wiki, a de prenspari taki Granlanti abi wan bepaalde inzicht, pe a boto e go, o fara a boto e go fara, pe a boto e fisi, nanga suma de tapu na boto. Fu dati ede a pisi installatie de fanowdu. Fu sorgu taki a pisi veiligheid de gegarandeerd, ma so owktu taki Sranan sabi pe den fisiman e go fisi, omeni fisi den man e teki na uit a se. Ma ala pisi informatie disi kan sorgu taki Sranan kan bow wan moro bun sistema op gi na visserijsector. Te wi e taki fu CARICOM, dan un ben kon kisi of un sabi kaba so taki a de so taki efu yu leki Srananman wani go wroko ini wan fu den tra CARICOM kondre, taki a sa de mogelijk dati yu kan go wroko sondro taki yu aksi wan visum. Na solliciteer yu mus solliciteer, èn yu kan de ini buki ticket go na a CARICOM kondre. A de so taki now, dan den CARICOM kondre fu di Sranan ben hori a 23, wan ben hori wan vergadering dya fu a pisi tori disi. Dan a de prenspari taki unu leki Srananman, ma owktu unu leki CARICOM kondre, un investeer moro ini na pisi tori disi, taki un kan go studeer na ini den tra CARICOM kondre. Disi kan tyari wan pisi vooruitgang kon ini wan pisi vooruitgang, ma so owktu wan pisi ontwikkeling ini iniwan fu den CARICOM kondre, bika iniwan fu unu abi wan bepaalde expertise san un kan fanowdu of san un kan zet in na ini na libi makandra. Fu dati ede dan a laatst gehouden eigenlijk comparsievergadering dya na ini Sranan, dan den bevestiging of den bekrachtig a pisi tori disi fu a wroko makandra mindri den kondre pe sma kan go wroko ini den tra CARICOM kondre. Disi na wan positief fasi, wan positieve ontwikkeling gi den CARICOM kondre, ma owktu fu den sma di e libi ini den kondre disi, taki now a sa de wan pikinso moro makriki fu go wroko ini wan tra kondre nanga a expertise san yu abi. A de prenspari taki wi e wroko makandra fu sorgu taki pe wan bepaalde tekort de, taki ini a CARICOM un kan fanga a pisi disi op èn sorgu taki wan tekort no sa de moro te wi e taki fu wrokoman ini a Caribisch gebied. Nanga a nyunsu fu di neti, dan mi wani winsi un wan switi neti go moro fara. Un tan bun te kon miti munde neti baka.